hini. Pini Karbi Anglong arlo ko-ansi keche kebe konat mana parok ason nangkechan ma pu kehang kesarlang. Halaso alam non ephrang ke itum ke kevir anatthusi dambomlo, chumbom chumbompo mo chumletji pu kethan alam ke chekokbom, isi pensi chekokbomlo. Chu kedamtang dak Sukhanjan along, Karbi Anglong Autonomous Council along monit jongjong kali, officer amonit si trading license, beha bepar kachoklemji laso license doma avema pu katarlip dam ahut ke areng sodam poplo. Aphu along theng aksi avi pili senlo. Monit jongjong kali, officer amonit, sorkar amonit ta areng sodamlang, jakong kedo abang ta. Pulotangte monit jongjong atum, lohan chojor chor atum ke kopisi manpo halaso pirthe along. Ilitum ehem atikup along amatsi eman epeng avetanglo. Anke non het jong abirta abang ke nelitum apirthe lo, Kopili along. Lake bang second Bihar pusi chipubomlo, non pini ta, kopilo keman ke amohen neli pulo. Youth Festival ahut, President of India vangji pulo vangvedetlo. Amatsi Kheroni kedo a-Bihari atum abang damthulo ha Delhi. Delhi damsi latum memorandum pidamlo, kipidam kopilo. Non alanglitum kedobom PGR, VGR pu alongle along netum aphan nangpedolong nangji pusi alo dak thondam. Anke hala dak ke monit monor atum ke hala bang akhei ke aphi alamlo. Itum anta dak ke hem rit kachokimji athai kali lake. Chelong chainong kachopanji adim. Itum kachopangreng achelong chainong kachopan adim. Athema itum ta jon pharo, jon suri pangrenglo pulotangte kapachopan athai ke nangkok pusi. Laso PGR, VGR ke isi reserve alongle si bi. Halaso alongle alongsi pini ke Bihar pen kevang atum dak dohuplo. Akhei aphan ne kelang selet kali, kehijim kali. Amatsi pini ke song alam chipupepinlo, ASDC, KSA atum abang hadak dharna dodamlo. Karbi atumlo kedi. Dharna dodamlo, amat la dharna kedo atum aphan amotor alongsi arlong pensi varum dakdak. Aphu amek saiselo non keroi keroilo non Kheroni hospital si do. Ehem atikup alongsi non itum ereng sobomlo. Khei kevir puke amonit atum avedetji pu menmen pu chepavelapji pu kali mati. Khei kevir puke amonit atum ke dokokpo sita bang itum aphan nangphere dordedet, eman epeng nangpi dordedet. Bang akengpak aber kedo aphansi khei kevir pu mati. Non pini ke itum ke bang akengpak aber si do nangkoklo ke ante. Itum aphan ephere dordedetlo. Kechokche komat ma hala le lam kethe kali. Non abang ke itum le kosonsi ehem atikup alongle ereng kesopoplo. Ante itum ke ining thirthi pen kedoji adim konatsi kedolang ante. Pini ehem atikup along ta itum jongsi oklem hur pensi do, chumhir pensi kedo nanglang pulotangte akaprek athai konatlo kedolang ke. Pini ha Biswanath kedo atum, Arunachal kedo atum, Dima Hasao kedo a-Karbi atum, halatum aning kechethe ke lapu helo, netum ke angtan si kedo, bang adet si kedo, mo arnisi haladak le netum kedo adim avelo, kecho adim avelo, choklem chodam adim avelo pulotangte Karbi Anglong dolang pusi bang nangchiki. Hempi dolang pusi bang nangchihumri. Non ke laso hempi anujoksi non ke lasi karlo chotang non ke. Kekreppo itum ta. Halatum aphan karjagi kalilo, itum masi non kekreppo. Lasi laso kachesong along, chedon sar nangji, chekroi sar nangji pu an kehang kesarlang ke. Jo. Non pini ta, hala kaprek kaprek, nane BJP, Congress along keklem atum matha, Karbi atum mathajilang ta. ASDC atum ta rengso le. Kalilo, Karbi atum ta rengso lo ta. Kopi apot tong dak pini laso keche kebe aso men ingthan nangji puke Surjya Rongphar akehai ta nangji puke lake APHLC atum akemang pusi nangji pu. Lake pini Karbi Anglong adet isi si kemanglo mati. Keche kebe amen ingthan nangji puke. Ante kopi apotsi non council along kangni atum pi apotsi klemkledet lonte. Kedamtang arni 2016 aningkan penta itum ingthan nangji, ingthan nangji pulo. Non latum le thorlo kangni halaso ahut ta. 16 aningkan penta. Tuliram Ronghang kehai atum, Surjya Rongphar kehai atum, latum le thorlo kangni. Latum keklemji aning hanghe puke angthek lang-etlo. Seta ilitum keletlo, latum aphan lethotsi anghoi abang pithudetlo. klem ingtungte pu theklor ta anghoi pithudetlo, non ke itum ke angtan pensi chehangdun nangjolo. Keklem kedam kangtung atum aphan le anghoi along pangni asonte joipikji pulo, lapu-an kachesong nang kenangsotji pulo. Seta non ke itum ke keklem kedam kangtungte to atum aphansi pangni lunlo apot non ke hong pen hangsar langbom ta dolo. Seta mo pen ta pulo klem dam ingtungte apot doklip nang pule keme ta kali, ilitum ke isi angtong ke chibibom nangkok. Non ke hala keklem kedam kangtungte atumsi angthin kethe ma, kachesong atumsi angthin kethelo. La ta chelang nangkokpo. Osomar ke lo chelang ingtungte aphan ke, lo kapachelangji aphan ke, kether kehap pen non, ano keheveng pen non, anung theng hop hop pen non, lamthu lamdok pen non, hajat abidi pen seta pachelangvek nangpo. Akai arjon alam dolang, la thekvek nang pulo tangte. Non ta itum ekai arjon alam dolang, Karbi Anglong sining pirthe rure tik itum ta dodunbom nanglang. Eso issue non chanjai. Eso issue akai an ta Karbi Anglong dobom nanglang pulo tangte, non la keklem kedam kangtungte atum aphan ta ano patoklet patoklet ke chesong nangkokpo. Pini Karbi Anglong atok ano, Nilip Nihang Amri Chinthong kedo-an atum anta, adon tin abangphutin le jongsi chedon sar, chekroi sar, ahoklo, la keche kebe konamana parok aso amen ke ingthanvek nangji ho pu jongsi puthip ningjethip pusonte latum klem nangkokji pulo. Seta elam ede eklaivet kalidet amatsi non abang ke laso nangpangkre abang dokoklo. Arpu pen cheterek-etlo. Aning angthin si avedetlo. Longri longpat thirklong nangji pu abang mathathe amat, mo kevangji lang apor ahut nemethang anghoi doji ma ave ma, doji ma ave ma pusi jo padap la-ansi mathachotlo. Lasi hala anghoi do nangji pulo tangte, Bongali no, Bihari no, jano ta a-vote nangji apot pidobom nang, lasi mathachotlo. Si don atum rap atum, ilitum akachesong ke ining kethe pensi do nangji. Lapen itum unji pu abang ke mathathip nangji. Ining nangbibidet nangji. Ining kebilo pulo tangte, ilitum kengkam kachejor ta achitim anta lele. Chejorjor, chejorjeje. Ining biheklo pulo tangte, ta ining theklong pen damlo pulo tangte itum kengkam ta dingchetji. Lasi Farmers Act pu Bharat Sorkar, BJP sorkar atum angthin kethenei sorkar atumsi aron apinchonglo. Laso aron ke sai katiki arat aphan meme, lake aron langno pu ajoine Punjabi atum Punjab along kachesong ahem arit pen atum chi-o-et thurphlut hem pen a-tractor, gari motor, highway suding damaret ha Delhi Prime Minister along apaleji pu tovar suding tilpar chidip hop chidip hop si han an chutun ponbom dambom, tun ponbom dambom. Inut thilot sangse, banghini thilot sangse, bangthom thilot sangse, chesongbom dambom, chesongbom dambom. Pini laso aron langno ke chingsek nangkoklo. Kachesong pensi kapalonglo ta. Angthin kethe lapen laso kemang plengvek nangji pu mathathip ajoine si angthin kethenei asorkar BJP atum kacheparai tang halaso aron si pachingsek dak Punjabi atum. Lapen latum aning chesekloklo, aning chesekloklo, nangtum asorkar laso aron langno kapinchong ajoine si netum amuluk, netum adon arap atum thi nangkoklo apot, nangtum aphan ta nangsaiji pu amatsi MLA election ahut abang ke BJP aphan peremdet si Aam Aadmi Party aphan pidetlo Punjab along. Ingsai thek di, nangtum ajoine si netum kepho nanglo apot, nangtum aphan ta nangsaiji pu abang ingsai thekserlo. Itum along abang ke nangtum rat aphan chinghon thekthe, lana thekthe apot nangsaiji pu abang ke thekthedet titilo itum abang ke apor ahut abang. Dak hlutlut titilo. Seta itum ning theklong nangkokpo, pini laso kachesong along, Karbi Anglong rat det sitame atok ano pen, inut pen banghini, banghini pen bangkethom ke nangchetodunbom vangbomlo. Nangchetodunbom vangbom vangbomlo, itum arat ta chanbomlo. Kachekroi kachedon atum nang-ongbomlo. Iphi chiri itum di, ongbom chanbom ke. Lasi chanbomlo pulo tangte lake ke-unji angthek lang ke. Jongsi aphi chiri rong puson lale kaprek lang, aphrang dambom lang. Apotsi itum ke ning theklong pensi do nangji. Lahelo. Ining theklong pen dolo pulo tangte lake chunvekpo. Bang areng kelok atum ta palamthelo. Faith can move mountain pusi areng lok ta sarpo alamthe lo. Ining kethe le dolo pulotangte inglong ta ingdoi un pu. Lapen laso atomo ke hala Manjhi the Mountain Man pu atomo ta dolo ke. Inglong tuipik arlong saise, amatsi apiso abang kaita la kejun alang, chotun chodang alang aphan hapu inglong kapjet si langroi dam neng kaita sungpikpiklo. Amat arnisi abang ke langroi damlo, arlong dongphut amat inglong asong pen angkong along bok thilotlo. Laso aning keduk si apenan hai abang pilo. Laso dak la inglong arlong thengvaret thengvaret. Laso inglong ajoine si ne piso chinanglo apot pu, laso inglong aparuji pu inutvet si thengret thengretlo. Lapu-anlo angmum janghum, achu janghum, saru anlo. Monit atum ke laphan ingcham si tingkoklo. Aphu inodaklo lake pu. Seta alang aning chipabibe si thengret thengretlo. Aphi an abang ke monit atum anta, oh, lake ahokpet si kemathalo jo. Chedondun nangpo pulo, inut banghini atum chedondunbom, chedondunbom aphi abang ke sorkar pen amatsi anglong rok phin amat tovar selamdetlo. Chundetlo ke dei. Chundetlo. Lasi ining kethe pensi klem nangji. Lapen ining ta the ta jokje. Thevek nangji. Pi apotlo, laso akeche kebe amen le ingthan thete pini ke. Komatne ke se tum kareng. Ko penap penap ke neli pune, nangli pune, komatne pune. Seta ereng sovek pu lake. Athema bang aphan chanbomlo ke dei. Ai ongmu pu chini apotlo. Non dak itum komatne akeche vang pen itum cycle pen patong phit seta ereng sose lang itum. Dei. O chingki chethan pensi itum alam chepajut unji. Pi apotlo itum seta kaphai ongmu naklo ke. Seta halatum arong dam pensi itum cycle puro ponchet tangte itum no rengsopo. Pi apotlo itum aphai avedetlo ke. Pirthe ke kachi-un aling si kachedonglo ke dei. Kachi-un alinglo. Lasi itum aphan ta nangdongpo nangsitpo lake. Jongsi itum aphai abang chepangbardun un-e pulo tangte. Pini Karbi Anglong arlo bang aphai nangkechan. Neli homosti pho throk adata aphai lakha neli paklang ingtung. Ketong ahut. Jam bidi angkok abek ini tune. Hala neli ini lo. Neli paklang ponpo. Dak Karbi Anglong arlo kadokave homosti 26 angbong pen ilitum aphai ongmulang pu kachipudun long ke homosti 12 vetlo. Homosti 12 vetlo. Homosti 14 ke bang konat mana aso si nang-ongmunaklo. Laso angbong pen neli pudampo, Borjan homosti arlo kadokave vote kejok aphai ke bang 44,000 do. Bang 44,000 angbong pen Karbi atum aphai ke bang 18,000 vet. Achitim ta avedetlo ke dei. Achitim anta avedetlo. Lason vangthupo Deopani homosti. Deopani homosti along kadokave vote kejok aphai bang 23,000 do, 23 angbong pen ilitum Karbi aphai ke 5,000. Achitim ta lelelang ke dei. Lapen vangthupo Howraghat, Howraghat. 30,003 do laso angbong pen ilitum a-Karbi atum 5,000. Lapen vangthupo Langhin, Langhin abang ke 27,000 do, laso angbong pen ilitum ke 4,000. Lapen Phuloni ta puak thaklo, dak ta kesung krung non angdeng dolo. 21,000 angbong pen ilitum 10,000. Langpher abang ke 40,000 angbong pen ilitum 19,000. Lapen non kaphere memenei abang vangthupo lake Karbi Anglong ke kalilo pule si pute ta choklo. Bokajan homosti bang 35,000 vote kejok aphai angbong pen Karbi atum ke 18,000. 35,000 angbong si itum ke 1800. 2000 ta ledunde. Lake Bokajan lo. Laso apotsi mo neli pulo ke. Karbi officer le areng so ampo pu lake Bokdak lo, Sukhanjan along lo. Abatai batai le pu Dimapur dam ahut tame laso angbong le chelang ponlo pulo tangte neli puver tilo hithi along ningduk meme. Lahai Sukhanjan hithi along langlo pulo tangte. Pu chitevarpo ko mane Karbipi pini piko ichot inut theklongji. Anke pulang plir no theklonglelo. Pu mane inut dak pini piko ichot theklongpo la-an ve. Lapu-an lo itum akang-ar. Lasi non pini Karbi Anglong arlo kehang kong keche kebe, keche kebe amen ingthan nangji, ingthan nangji, ingthan nangji pu kehang kong ke non la ilitum tot tong teman velo. Lasi ladak kopi apotsi itum chedon sar chekroi sar un-edet ma Karbi Anglong atok ano kedo atum anta. Lapen itum laso akemang kepachun vek nangji mo pen pulo. Laso akemang kapaplengji aphan ivi pen non, iphik pen non, ipran pen non pachun vek nangji pu kipu ta nangkok athe abang ke pu nangkoklo. Athema la chunche pulo tangte eso isu amahang kapathek ta mo arnisi pasung nang. Mo arnisi keche kebe akengpak aber pado nang pu aphansi amahang pathek chot nang nangji. Jongsi ingthanthe pulo tangte. Lasi non ke pirthe ke thang kachinidun un-edetlo neli ke. Pirthe ke thang kachinidun un-edetlo, muthe laso akemang abang pleng nangpo. La kangthan abang chok nangpo, un nangpo. La matha thip ining chesek thip nangpo. Anke pirthe along ke kereng non nai ke kithi pen anparta bang kengpak aber kedo pu ke di. Hala Hindi atum ta palam thelo ke. 100 बार मरने से एक बार मरना अच्छा है pu do ke di. Batai pharo thi pen te batai isi thilot me muk pu. Batai isi thi abang non la thilot si the abang lo. Batai pharo thi abang ke la bang kengpak aber do abang lo. Kaita bang nangdong het, kaita bang nangsit het. Ichethe abang do-et ma kaita kithi tang ateng. Pini ta penap ta penap dik ta. Lahelo batai pharo thi. Bang kengpak aber kedo. Lasi pini dak itum jo methang methang arong pu chelang mesen. Pu Nilip Nihang Amri Chinthong dam ta chelang mesen. Seta mo arnisi ke pu chelang mo avedetji itum. Lalo. Lasi la kachesong alamthe ke lahelo, lale sonlo. Lapen non sonni alamthe abang ke mo heta pulo, non ke ko-an alam dosai pen non ke ning aronglo pulo. Itum ta ning aronglo. Lasi kadokave ta ning arong pen le donang. Lapen laso alamthe neli 150 thanpon ingtunglo. Non ke campaign ke kalilang tema, kachesong angdeng, seta halaso angdeng ta nanglerok apotsi. Hala AB pu alam apot abang ke itum kamatha ingtonkok nangpo, ining kebi ingtonkok nangpo, non kevangji MP akilik ta Kathar sar si thurpo, Kathar sar alongsi kadokave ta cherap unchotpo. Dak ke aphi ta kehangdunji abang ta avelo, na, sedan joklo, jutkoklo. Oh, lahelo AB alam daksi kejutlo ke di. Oh, AB pu klang ke banghini klangrok si AB klangji bo. Ta non karjaji inutvetlo ke di. Lasi AB alam ke dak ansi jutkoklo. Chokpo ke di labang ke. Oh, jutkoklo. Kadokave ta cherapdun hur nang. Oh, lahelo. Lapen non apor do-olo apotsi nelitum la ahin pen lamthe abang ke kethanji abang ke pa-ong-elo. Seta dak non Kheroni Phelangpi along dak PGR, VGR along kedo akeche kebe atum pini ilitum akhei aphan lapu-an arlong pen nangkevardun hai.